O, uzaydaki yuvamızı kuşatır. Gıda ve su kadar gereklidir, ancak tamamen görünmezdir. O olmasa birkaç dakika içerisinde ölürdük. Bu programda yaşama nefes veren oksijene nasıl bağımlı olduğumuzu göreceğiz. İçimize çektiğimiz oksijen, vücudumuzda tepkimeye girip ısı ve enerji üretir. Kan, bu yaşam veren gazı vücudumuzdaki 60 trilyon hücrenin her birine taşır. Her nefeste akciğerden yeniden oksijen alır. Bize yetecek oksijeni neredeyse farkına varmadan alırız. Ama akciğerlerimizi geliştirerek bir şampiyon olabiliriz. John Fitzgerald bir şampiyon. O dünya klasmanında bir yüzücü. Nefesinin kontrolü ve zamanlaması sudaki performansı açısından çok önemli. Yıllardır aldığı eğitim sonucu formu en üst düzeyde. Zamana karşı yapılan 1500 metrelik bir yarışta başarıyı yakalaması için John'ın kas hücreleri normalde gerekenden kat kat fazla oksijene ihtiyaç duyacaktır. Kanımıza azami miktarda oksijen taşıyacak şekilde gelişen akciğerler bir evrim mucizesidir. Göğsün %90'ını kapsarlar. İnce dallar şeklindeki milyonlarca hava yolu akciğerleri hafif ve süngersi kılar. Akciğerin ağırlığı yaklaşık 1 kilogram kadardır. Bu muazzam tüplerin duvarlara düzleştirilirse derimizden 50 kat daha fazla yer tutar ve bir tenis kortu büyüklüğünde bir alanı kaplardı. Kan damarları akciğerleri çevreler ve havadan oksijen emer. Yaşam okyanuslarda başlamıştır. Suda çözülen oksijen, solungaçları aracılığıyla balıkların nefes almasını sağlar. Hava, suyun 50 katı oksijen içerir ve akciğerlerimiz bu bol kaynaktan yararlanacak şekilde gelişmiştir. Bu evrimin bir örneğini, doğumda ana rahminin sulu sınırlarını terk ederken hepimiz yaşarız. İlk birkaç nefesini güçlükle alan bu bebek, ömrü boyunca 400 milyon kez daha nefes alacak. Nefes aldığımızda kaburgalar arasındaki kaslar göğüs kafesini yukarı iter. Akciğerin aşağısında kubbe şeklinde bir kas olan diyaframsa aşağı hareket eder. Bu iki harekette akciğeri genişletir. Bu şaşmaz bir düzenektir. Nefes verdiğimizde yaptığımız sadece kasları gevşetmektir ve hava otomatik olarak akciğerlerden çıkarılır. Akciğerimizin hassas iç kısımları kolayca hasar görebilir. Aldığımız her nefes potansiyel bir tehlikedir. Şehirde geçirdiğiniz bir günde içinizde 1 trilyondan fazla mikroskobik toz ve kir parçacığı çekebilirsiniz. Ancak vücudun geliştirdiği bazı savunmalar vardır. Akciğere dolan her havanın yolculuğu burada, burunda başlar. Polenleri ve daha büyük pislikleri yakalayan kıllar
ilk savunma hattıdır. Daha yukarıda burnun iç kısmı ıslak bir zarla kaplıdır. Özel bezler mukus salgılar. Bu yapışkan sıvı tozları yakalar. Hareketli mikroskobik kıllardan oluşan sanki bir tür halı, pislik dolu mukusu boğazımıza geri iter. Bunu yutabilir ya da tükürebilirsiniz. Soğuk havalarda kıllar ağır işler ve başa çıkamadıkları mukus taşar. Hepimizin bildiği burun akması budur. Burnun dar geçitleri akciğerimize çektiğimiz havanın hızını yavaşlatır. Yarışta John'un akciğeri oksijeni çok çabuk almak zorunda. Hava akışını hızlandırmak için John ağzından nefes alıyor. Ağzı daha geniş ve hava daha kolay geçebiliyor. Ancak kirletici maddeleri filtrelemiyor. Burun ve ağız yolları boğazın arkasında, ses tellerinin bulunduğu laringsin hemen üstünde birleşirler. Burası akciğerlere giden yoldur ve epiglot denen sert bir kapakçık tarafından korunur. Epiglot suyun ya da yiyeceklerin yanlış yöne gitmesini önler. Ses tellerini gererek ağzın ve kafatası kemiklerinin şekillendirdiği sesleri çıkarıp konuşabiliriz. Vücudumuz büyük oranda sudan oluşur. Ağırlığımızın 2/3'ü sudur. Verdiğimiz her nefeste ıslak hava yollarımızdan ve akciğerlerimizden su buharı çıkarırız. Her gün nefes vererek yarım litre su kaybederiz. Laringsin altında nefes borumuz sürekli açık kalması için sert kıkırdak halkaları ile desteklenmiştir. Nefes borumuz kirle dolu mukusu boğaza geri taşıyan ve hareketli bir bant gibi işleyen mikroskobik kıllarla kaplıdır. Boğazımızı temizlemek ya da öksürmekle mukusa yardımcı oluruz. Akciğerlerimiz bizi hayatta tutar. Ama daha önemsiz görevlerde de işe yarar. Maria'nın bir akciğer dolusu nefesi deniz yatağına yaklaşık 5 litrelik hava doldurabilir. Normal bir nefeste yaklaşık yarım litre hava verilir. Her nefeste akciğerimize yarım litre hava girer ve çıkar. Bu dakikada 15 kez tekrarlanır. Ortalama bir ömürde akciğerimizden 370 bin metreküp hava geçer. Bu hava bir futbol stadyumunu doldurmaya yeter. John çok iyi bir sporcu olmasını, antrenman yaparak vücudunu ve akciğerini en iyi şekilde kullanmasına borçlu. Mümkün olduğunca derin nefes alarak etkileyici bir şekilde 6,5 litre hava verebiliyor. Yani akciğer kapasitesi yaklaşık 6,5 litre. Ortalama bir insandan 1 litre daha fazla. Ama akciğerinde hiçbir gücün çıkaramayacağı 1 litre hava daha var. İçimize çektiğimiz oksijen, kaslarımızdaki yakıtlarla tepkimeye girerek bir iç yanmaya yol açar. Bu da kaslarımıza enerji sağlar ve vücudumuzu sıcak tutar. Performansını en üst düzeye çıkarabilmek için John'un antrenmanları olimpiyat sporcularına özel bir laboratuvarda izleniyor. Vücudundan alınan kalp atışı, harcanan güç ve en önemlisi oksijen tüketimi verileri bilgisayarda analiz ediliyor.
Gerçek bir yarışın simülasyonu olarak Can form testinde vücudunu bitkin düşürecek şekilde tasarlanmış bir bisiklet kullanıyor. Bu dikkatle izlenen test, Can'ın sınırlarını zorluyor ve havuzdaki performansını ayarlamasına yardımcı oluyor. Her nefes akciğerlerdeki tüplerden oluşan labirentin içine çekilir. Hava yolları defalarca kez bölünerek gitgide daralan tüplere dönüşür. Can yarışırken her nefesini mümkün olduğunca etkin kullanarak hızını ayarlamalı. Kazanması için akciğerlerine giren ve çıkan havanın randımanlı şekilde taşınması çok önemli. Can daha sıkı çalıştıkça oksijen tüketimi de artıyor. Her nefeste akciğerine 100 milyar trilyon hava molekülü giriyor. Bu moleküllerden sadece 1/5'i bizi hayatta tutan oksijen molekülü. Gerisi daha çok nitrojen molekülü. Tepkimeye girmeyen bir gaz olan nitrojen, akciğerlerimize girip çıkarken değişmez. Can'ın akciğerinin derinliklerinde her kalp atışında hava yollarının duvarları titreşiyor. Kalbi vücuduna kuvvetle daha fazla kan pompaladıkça tempo artıyor. Can'ın kanı efor sarf eden kaslardaki her damara uğrayıp geçtikçe hızla oksijenden yoksun kalıyor. Kan akciğerlere döndüğünde oksijen açlığı içinde. Vücudu oksijen açlığı çeken Can acı içinde. Bırakmasını engelleyen tek şey beyninin bilinçli talimatları. Bu zihinsel kontrol iyi bir sporcuyu çok iyi bir sporcudan ayıran en büyük fark. Dallanan hava yolları labirenti, her biri minyatür hava kesicikleriyle kaplı alveol denen ufak tüplerde son bulur. Her insanda 700 milyon alveol bulunur. Alveol, akciğerlere çekilen hava için yolun sonudur. Burada alveollerden birinin içi görülüyor. Enlemesine 1 santimetrenin binde 25'i kadar olan alveolun duvarları, santimetrenin neredeyse 5 milyonda birinden incedir. Böylece havanın taşıdığı oksijen doğrudan etraftaki kan damarlarına dağılabilir. Oksijen taşımada kanın rolü o kadar önemlidir ki akciğerin kendi kan kaynağı vardır. Kalbin bir yarısı yalnızca akciğerlere giren ve çıkan kanı pompalamaya ayrılmıştır. Küçücük damarlardan oluşan karmaşık bir ağ, oksijenden yoksun kanı alveollere taşır. Bu vücudumuzdaki en sık örülü damar ağlarından biridir. Küçücük kılcal damarlar her bir hava kesesinin etrafına sıkıca sarılmıştır. Alveollerdeki oksijen etrafındaki kana geçerek hemoglobin denen kimyasalla birleşir ve kanımızı daha parlak bir kırmızıya dönüştürür. Oksijen iyi çözülmediğinden hemoglobin yaşamsal önem taşır. Hemoglobin olmasa oksijen kanımızda dolaşamazdı. Hemoglobin olmasaydı kanımız bizi yorucu egzersizler bir yana, dinlenirken bile yaşatmaya yetecek kadar oksijen taşıyamazdı.
Hemoglobin al yuvar denen özel hücre küreciklerinde bulunur. Bu mikroskobik hücrelerden her insanda 30 trilyon kadar vardır. Yan yana dizilseler Ay'a giden yolun yarısına ulaşırlardı. Can'ın vücudunda hızla dolanan hemoglobin oksijeni kas dokularına iletiyor. Ortalama bir insandan çok daha formda olan Can, oksijeni yüksek randımanla taşıyabiliyor. Oksijen alımı normalin 25 katında zirveye ulaşıyor. Can bu form testi sırasında bir ampulü 12 saat çalıştırabilecek kadar enerji üretti. Kendini ne kadar zorlayabileceğini iyi biliyor. Can'ın sıkı çalışan kaslarındaki yakıt oksijenle birleştiğinde bir atık, yani karbondioksit ortaya çıkıyor. Bu gaz kanda çözünür ve akciğerlere taşınarak atmosfere geri verilir. Nefesle dışarı verdiğimiz gaz, çevremizdeki havadan 100 kat daha fazla karbondioksit taşır. Can kazanmak için yüzüyor ama bazen hayatta kalmak için yüzeriz. Vücudumuz akciğerlerimizde ve kanımızda belirli miktarda oksijen tutabilir. Maria yüzeye ulaşmazsa 2 dakika içerisinde bilincini kaybedecek. Vücudunda depoladığı değerli oksijenin hepsini kullanması gerek. Beyni düşen oksijen seviyesine en duyarlı organı. Yemeden, içmeden günlerce hayatta kalabiliriz. Ancak yaşamak için nefes almayı sürdürmemiz gerekir. Beyin solunumu otomatik olarak kontrol eder. Daha fazla oksijen tüketince daha derin nefes almaya başlarız. Ancak akciğere daha fazla hava almasını bildiren şey düşen oksijen seviyesi değildir. Çok çalışan kaslar oksijeni yakıp karbondioksit üretince oksijen seviyesi düşer. Bu atık gazın kanda birikmesi, beyne vücudumuzun daha sık nefes alması gerektiğini bildirir. Karbondioksit, beynin tabanındaki bir alarmı tetikler ve göğüs kaslarıyla diyaframı kontrol eden sinirler otomatik olarak uyarılır. Kısa süreliğine bu solunum refleksini bastırabilirsiniz. Ancak nefesinizi tutarak kendinizi öldürmeniz imkansızdır. Bilincinizi kaybettiğiniz anda otomatik refleks yeniden çalışır. Doğal yeteneklerini arttırmaya çalışmak insanın doğasında vardır. Bir şnorkel bize su altında nefes alma yeteneği kazandırır. Ancak şnorkel yüzeye yakınken işe yarar. Derinlere daldıkça suyun göğüse uyguladığı basınç artar. Nefes alırken akciğeri genişletmek için daha fazla çaba sarf etmek gerekir. Üstelik göğsün ve diyaframın kas gücü sınırlıdır. Bu scuba dalgıcı sorunu sıkıştırılmış havayla dolu bir tank kullanarak çözüyor. Tankın akciğerlerine sağladığı havanın basıncı, vücudunu çevreleyen suyun basıncına denk. Bu tip bağımsız bir kaynakla bu derinlikte 2 saat kadar kalabilir. İnsan derinlere doğru daldıkça artan su basıncı nedeniyle daha fazla nefes alması gerekecek ve tanktaki havanın yeteceği süre o kadar azalacaktır. Dalgıçlar basıncın neredeyse santimetre kareye 40 kilogram olduğu 300 metre derinliğe kadar inebilirler. Yüksek rakımdaki alçak basınçta
oksijen eksikliği yüzünden sorunlara neden olur. Ancak yeterli zaman olursa 5500 metre yükseklikte yaşamaya uyum sağlayabiliriz. Bu yükseklikte atmosfer basıncı deniz seviyesindekinin yarısı kadardır. Vücudumuz kaslarımıza giden kan akışını iyileştirmek için daha fazla alüvar ve kılcal damar üreterek tepki verir. 9000 metrenin üzerinde hava nefes alınamayacak kadar seyrekleşir. Bu nedenle uçakların içindeki hava basıncı ayarlıdır. Basınç kaybı gibi ender rastlanabilecek bir durumda yolcular oksijen yokluğundan ölebilir. Hava basıncındaki ani düşüş simülasyonunda yoğunlaşan su buharı ince bir sis oluşturuyor. Bu deneyde gönüllümüz 3 saniyede 7300 metreye tırmanmış gibi oldu. Bir deste iskambil kağıdındaki rakamları sayan gönüllünün zihinsel durumu test ediliyor. Kendini iyi ve güvende hissettiğini düşünse de sadece 1 dakika sonra yanlışlar yapmaya başlıyor. Kupa kızı, Karo 9. Oksijen yoksunluğunu ilk hisseden beyin hücreleri oluyor. Kanındaki hemoglobin seyrek havadan yeterince oksijen alamıyor ve beyin hücrelerinin oksijen açlığını engelleyemiyor. Önce mantıklı üst beynimiz kötüleşirken, ilkel alt beynimiz solunumu ve kalp atışını mümkün olduğunca sürdürüyor. Deneyimiz bilincini yitirmeden önce gerçek bir uçuştaki gibi durumunu düzeltecek saf oksijen veriliyor. Yükseklik arttıkça suyun kaynama noktasının düşeceğini kanıtlayacak olan bu deneyde oda basıncı düşürülüyor. Deniz seviyesinden 18.000 metre yükseklikteki basınçta kanımız vücut ısısında kaynayacaktır. Bu tip aşırı yüksekliklerde hayatta kalabilmek için kendi hava kaynağına sahip bir basınç elbisesi şarttır. Özellikle de beynin hızlı çalışması ve ölüm kalım meselesi olacak kararlar vermesi gerekiyorsa. Havasızlıkta son nokta uzaydır. Bu mükemmel denebilecek vakumda bir uzay elbisesi normalde dünya atmosferinin sağladığı bütün güvenlik özelliklerini sağlar. Bunlar konforlu bir basınç seviyesi, bol oksijen ve dışarı verilen karbondioksiti hapsedecek kimyasallardır. Can neredeyse 1,5 kilometre yüzdü. Şimdi son dönüşünü yapıyor. Finişe doğru ilerlerken kendisini çevreleyen havadan son birkaç nefesini çekiyor. Kaslarına yakıt olarak gereken oksijeni havadan aldı. Oksijen, yerküreyi çevreleyen ince mantonun vazgeçilmez bir parçası. Bu değerli yük, yaşam kadar eski bir döngüde taşınmaya devam ediyor.